Il était une fois, dans les terres ensoleillées du royaume de Mbondo, un royaume si vaste que le soleil semblait toujours avoir du mal à le quitter. Le roi Zuberi, souverain depuis 30 années, avait fait prospérer son peuple. Ses marchés étaient pleins, ses récoltes abondantes, ses guerriers redoutés. Mais parmi toutes ces richesses, sa plus grande fierté restait son fils unique, le prince Kamaou. Kamaou était fort, intelligent et d'une grande beauté. Son éducation avait été stricte, ses maîtres venus de contrées lointaines. Il parlait les langues des commerçants étrangers, connaissait l'histoire des anciens et maîtrisait les arts de la guerre. Mais en lui, régnait une inquiétude constante, le doute sur la sincérité de l'amour qu'on lui porterait un jour. Tous ses sourires, tous ses regards, je ne vois que ma couronne reflétée dans leurs yeux. Qui m'aimera, moi, simple homme, sans mon titre, sans mes richesses? Le sage conseiller Mwalimou répondit calmement. Un roi sage est un roi aimé, mais un homme sage doit d'abord trouver un cœur sincère. Ce fut ainsi que naquit le plan le plus risqué de la vie du prince. Une nuit, sous la couverture des étoiles, Kamaou abandonna le palais. Il coupa ses cheveux, salit ses vêtements de haillons, marcha pieds nus jusqu'à un village lointain, Kalunga, un endroit si modeste que peu savaient même qu'il appartenait au royaume. Kamaou prit un nouveau nom, Juma, le fou errant. Pour parfaire son déguisement, il errait parfois en parlant seul, riait sans raison et dormait dans les champs. Les villageois le regardaient avec pitié. Certains enfants le fuyaient, les adultes le toléraient, mais gardaient leur distance. Un jour, alors qu'il tentait de ramasser des bananes tombées au sol, une jeune fille s'approcha doucement. Elle s'appelait Zawadi. Orpheline depuis ses 12 ans, elle vivait chez sa grand-mère et vendait des fruits au marché. Sa beauté était simple, sans artifice. Ses yeux brillaient comme 2 perles d'onyx et ses mains portaient les marques du travail quotidien. « Prends ces fruits, voyageur. Tu sembles affamé. La banane danse quand la pluie chante. Mais Zawadi ne rit pas de lui comme les autres. Chaque jour, elle lui apportait de la nourriture. Peu à peu, Juma révéla des bribes de sagesse sous ses airs de fou. Zawadi, intrigué, s'attacha à lui. Mais au village, la jalousie grandissait, surtout chez Baraka, le fils du chef local. Baraka désirait Zawadi depuis longtemps et ne supportait pas de la voir s'intéresser à ce misérable. Tu choisis un fou plutôt qu'un homme de pouvoir. Tu trahis ton peuple. Le cœur ne choisit ni la richesse, ni le pouvoir. Il reconnaît l'âme sincère. Une nuit, Baraka et ses hommes capturèrent Juma pour lui donner une leçon. Ils l'emmenèrent dans la forêt, le battirent sauvagement. Mais avant qu'ils ne puissent aller plus loin, une mystérieuse vieille femme apparut. Mama Nia, une guérisseuse respectée. Touchez encore à cet homme et les esprits de la forêt vous poursuivront jusqu'à votre tombe. Terrifiés, ils s'enfuirent. Mama Nia soigna Juma. Zawadi resta à son chevet pendant des jours. Le courage de Juma impressionnait. Son langage, ses gestes trahissaient parfois une éducation noble. Certains villageois commencèrent à murmurer, et s'il n'était pas ce qu'il prétend être. Mais Zawadi, elle, voyait toujours l'homme derrière le masque. Baraka, humilié, organisa un faux procès, accusant Juma de sorcellerie. Le village entier fut rassemblé sur la grande place. Cet homme est un imposteur envoyé par les esprits pour semer le trouble. Il doit être banni. Alors que la foule murmurait, la voix grave de Mwalimou, le conseiller royal, résonna. Car oui, le roi avait tout suivi en secret, observant son fils. C'est assez, le jeu doit cesser. Sous les yeux stupéfaits de tous, Juma retira ses haillons et se tint droit. Je suis Kamaou, prince héritier du royaume de Mbondo. Le roi Zuberi s'avança alors, entouré de ses soldats. Je cherchais une reine digne d'un cœur sincère. Zawadi, tu as vu l'homme, pas la couronne. Je n'ai aimé qu'un homme bon, qu'il soit roi ou pauvre fou. Le mariage royal eut lieu sous un ciel étoilé. Les festivités durèrent 7 jours et 7 nuits. Baraka fut exilé pour ses actes. Zawadi devint une reine sage, adorée du peuple, et Kamaou régna longtemps, toujours reconnaissant de la leçon qu'il avait apprise. L'amour vrai ne cherche ni or ni gloire, mais la beauté cachée dans l'âme.